Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya mau tes sawangan atau sendaren. Karena hari ini saya coba pita baru. Yang kemarin pitanya rusak akibat tarung sama punya teman di sawah kemarin. Jadi pitanya pecah dan suaranya jadi ya ndak bunyi. Dan ini tadi saya coba bikin pita baru. Semoga saja suaranya masih tetap bagus seperti yang kemarin. Oh ya, ini pentangan panjangnya 3,50 meter. Awalnya 3,63 meter, tapi saya potong karena kelemesan kemarin rodoan. Jadi sekarang tinggal 3,50 meter. Yuk kita langsung cek saja suaranya bagaimana. Nyantap guys. Oke, suaranya masih lumayan mantap. Terima kasih, sampai berjumpa kembali di video berikutnya.